Multiverse Universe malam huna thil lo om thei tur angai ruat na hi physical cosmology a topic poimo berber te zinga pakhat ania chutianga ngai ruat na chu khovel scientist ro pui tak tak te zinga in hial na thlen tu ber poni Universe Big Bang atanga lo in siam ti hi scientist samzokin anrin dan le pom dan ania chu theory sang sang zinga pom om ber poni tin cosmology zinga in hial na om le ta bok chu Universe pheka apian tira tangkhan ala zau ber zelani ti le chutianga ni lo ti hi ni Universe malam hun lo om tura hian Universe pian zia zirin le Universe kuma dark energy in ngong anei dan zirin thil thlenga danglam hle donani Albert Einstein sangha ko som paruk theory of general relativity tanga chuin Big Bang hi thil dik nge ni na langa Universe hi azau bel zelani kumsanga ko som thum pakhat khan Edwin Hubble chuan thutluk na siamin atlang zara chu a thutluk na a chuan galaxy sang sang azir kwal vel na tangin Universe ala zau zelani chutiang ani wang chuan Universe in tran dan le top dan tur hrit lok na chungchanga hian scientific investigation tam tak na enia chungzinga chuan Big Bang theory hi alin tlak ber chu alani ta thawani kumsanga ko som ni pasari khan Georges Lemaitre chuan theory thara neya chu Big Bang theory of the origin of the universe ni chuti rolling kumsang hasakwa somli pariata Fred Hoyle chuan akal zongin steady state theory ti aron ti chuak vele a steady state theory a hian universe zau zel na chungin matter thara in siam zela wangin adanglam lo thung ti na nia kumsang hasakwa somruk panga a Arno Penzias le Robert Wilson ten Cosmic microwave background radiation an mu chu ma ka chuan khang theory pani te kha scientist te chai berania amai ro chu atopa Big Bang theory chuan ne na achang le ta zo kani kumsanga ko somgo pariata tangkhan galaxy sang sanga supernova zon kwal le universe zau zel hi anasa tial tialem ti fin fiana an lo zong reng toni cosmologist in hial na tamber chu Universe of dan tur le to phun tur chu Universe pian zia le achunga dark energy tamdana ain ngati hini tunna yan zir chena tanga landan chuan Big Bang oma tanga kumbilian sari nuwa Universe azau chak sot ti ania open universe theory lamma hoi amairo chu tunna meya Wilkinson microwave anisotropy propina te danin Universe a phek lo vek chuan a phek ti thi thauti ani tlat thung Closed universe theory a chuan atopa gravity in universe zau zel kha ati to panga chumi nuwa universe chu a in sor jim tial tialanga amaka te in a in sor te toang chu big crunch ti ni chuti rualin modern theory then khata chuan universe a hian atok chawin dark energy oma dark energy tharuin anorna wangin universe yan zau top anei thei to don lawani open universe theory a ve thung chuan Universe phek diai lovin akum le daya dark energy hi om lo ta se universe azau kum khuanga gravity chura ti muang le donani chuti rolin dark energy a omero chuan universe azau bel zelanga azau chakle bokang open universe theory a chuan universe top dan tur chu dark energy na anor na kha anasa sot le anga hipna tharui le electromagnetic force alua lanaga atopa universe pumpu hi lo khangang chu big freeze emo big rip emo ti ni tin flat universe theory a ero chuan dark energy om lo ta angse universe azau bel kum khuanga azau bel muang tial thungang ma se dark energy a omero chuan atira gravity wangin universe athang muang le anga zoi in athang chak tial thunganga open universe of dan tur nen khan atop na in ang chiang open universe theory a big freeze khachu universe a lo dai tialanga atopa zero temperature a thleng hi alang he theory po hi mi thiam te khelna satber te zinga mi ni closed universe theory a thung chuan atlang puin arsi te in siam na tan kumtluk le ding on za tanga singkhat velan mamoa mase arsi tam takin siam na tura poimo tak gas kha azo man to dona chuwangin an chuai tialanga atopa universe pui hi alo thim mup to ang
chuti huna chon black hole te kha universe of tu an lo ni tonga alo reizel nuwa black hole ho chuan Hawking radiation an ti mai khan ti chuak renganga ani ho po chu radiation a wangin an thamral ve le don ani theory ro pui mai a le a chu theory chu multiverse ani heta hian kan thria thei universe sang jinga pakhat ani ve chau ati theianga space train khat azau ze lain train khat ero chu azau chaklu tuk hran lo thung chu wangin space zau zel na region a piang kha universe tranzel anga soyania chuti rualin azau lo region ho kha universe tran ani ve le zel thung tin an soi achan chu normal space ho ka anin te khom thei miau lowa a sang laka om man ni miau tin ni universe pian tir lam khan alo dar zau chak zual hun bi kha oma chu inflationary field of be na lai force vakam region zela omani amai ro chu universe ten khat hi de tin to panga region ten khat ala to pri lawang tin universe dang a siam vele zel bokanga chu wangin multiverse chuan top chin reng anei don lawani van theng ringa khian mun ruak engma om lo na region oma chu vakam ti ni chu vakam chuan energy ti chuaka aniam lutuk lai chu false vakam ti nia hei hian kan universe hi ati danglam vek thei ani omzial chu matter energy le space time thlengin ati buai vek thei ni kan soitak universe top dan tur ngai ruat na theory a chan sang te kha dark energy be sana tanga lo ir chuak vek ania amai ro chu dark energy zir chian na hi thil mu mal tak le fel fai ta ka kal pui thei ani chuang lawa hriat chian pon hi hek lo universe zau bel zela top dan turan rin dan kha dik ni ta ang se chung hun chon dark energy sang an paltlang don ti na nia universe top dan tur ngai ruat na po hi tuna dark energy na ngong dan tur ngai ruat na ain a chele jok bo ani thei bok chu wangin universe hun ton tur hi ngai ruat thiama hara dark energy le dark matter tena universe ngong an nei zel dan tur po hi soilok hlei thei ani lova fina sang jok nei halanga yani matter radiation dark matter le dark energy te tam le tlema engkim hin ngata galaxy sang te distant supernova te cosmic microwave atang te datan la khoma tangin thilom dan an chui miau sia hriat chian al har deuh viau ani khovel pona thil om si mu thei lo te chu khovel pona hian thil ma katam khop maya mu thei zinga thil mak po silfia a har to te reng nen mu thei lo thil mak phei chuan scientist te lu ati hai thin le ani mu thei lo invisible object an ti ho hi dark an vua deuh zela chung thil mak zinga dark ti mingpu ho chan chin tlem a lor khom chu tun huna hian kan ngai thla ho don ani dark matter ti thui chu alar viau to a soipo tam to a amai ro chu tun huna hian kan soi le reng don ani dark matter ti thu hi kum sang ka kwa som thum pani khan chanor dan a soi chuak ma sabera dark matter chu thil matter mitlong mu thei ni si lo thil om ngei an rin ani universe pum puya hian a inzar phar chuak dapin an ring ani dark matter a om ni an rin chan berpo thil mu thei visible matter radiation le thil lian tham deuh hawa gravitational effects om man hriat thei wang ani universe puma thil mu thei reng a hian gravitational effect om zela chu dark matter wanga om ni nan ngai ta berani amai ro chu dark matter hi chuti meya mu thei ani lova chu wangin modern astrophysics a thil mak pui tham ber zinga mi ani hial ome dark matter chon enga pe chuak lova a hi bok hek lo tin electromagnetic radiation om lo bokani Planck mission team te chu dan le standard model of cosmology a lan danin universe mass energy omnia an ngai dan chu 4.9% ordinary matter 26.8% dark matter le 68.3% dark energy ni khovel pona thil om sol pui ho te gravitational effect in thaudan le in an lo dan atang te in astrophysicist te chuan dark matter om ngei ni nan ringa observable matter ate kian dark matter om ni in an ngai ni tak ber chu cosmology so chu dan le oi tlan ber danin thil engpo mai hi atom om khomina siamania subatomic particle pola in siam lo chuan dark matter an siamani chu wangi particle zon na chu a hau tak lea ti dan sang le fina sang in zong ma se tunthleng chuan mu chhuati reng alo om lo ni dark energy
dark energy ti dark fluid ti te dark flow ti te le dark matter ti te nen ngai pol lo turani physical cosmology le astronomy a chuan dark energy chu khovel pona engti hriat lo energy omania ma se chu energy chu ngai ruat na le rin na maya omnia ngai chawani dark energy chu energy chakmang kheng ania chu chon universe a pot fan zela engti klai po universe zo bel reng chan po hi ni in an ngai dark energy om nge nia mi thiam ten an rin em chan chu kumsang ha zakwa som kwa chho khan universe a zau tial ti an mu chuaka khovel pona thil engkim tak nei to po chu anin hla tial veka chu chon universe zo bel zel na ti chiang ani dark galaxy a om le a he po ngai ruan na thawni dark galaxy chu mu thei lova arsi om khom soina nia he theory hi chu mak ve tak po ni ma se chung arsi chon gas tam tham tak an pai ro chuan engtine motaka detect thei ani thau chun ringa astronomer ten dark galaxy som ring view ma se om ngai ti ro chu an confirm lem lo thung dark galaxy a om an ring ang thovin rin thu bokin dark galaxy arsi om khom in zar phar zau zong an chuta mu thei lo na chu hriat thei ni heklo ma se rin thu ero om ve theilom milky way zau zong let ni in an ring ani tin dark galaxy su dark matter atanga in siam ni an ring boka chu baka hydrogen le dust po a omtelin an ring bokani dust galaxy chungchang hi kan scientist ho point an hretam lo hlea galaxy panga in siam me ka ni an ring ber Virgo cluster po hi chu tianga tanga lo in siam chu ni nan soi dark nebula chu thil khu om khom ania ama vaivut mur tam taka wangin adur khui maya chu mu tlang theilo khopa cha ani thin dark nebula reng chon pian mang mu mal taka nei ngai lova azam phar deuh nuai zel thin ani dark nebula lian tham deuh howero chu mitlong mu thei khopin na cha thina milky way hlia khopin a inzar phar zau thin ani southern sky zone gold sec anti thin pokhi dark nebula nia hydrogen tam tham tak oma chu H2 molecule sangin aomani ama a molecular cloud som te chu gas le das ani tlang puya ma se arsi tam tak om bokani molecule zam vel tam tak te wangin achung lama arsi om te chu a mu thei lo tina nia microwave emission ron chuak atangin an hriate ni ngot lo chuan a thim khui zel ringot ani vaivut noi tam tak chon radiation om an lia chuang lova detect thei ani thung cloud chung lama material om te chu anin hlom khom vak hloma chu ta tang chon arsi tam tak lo piang ta thin ani khuzam in hlom chunga chuan magnetic field oma ama gravity om nen chuan a in nek chiam zel thin ani tin dark cloud chung rila chuan votzat mai po om bok dark nebula leiril poimo na ber chu arsi in siam na lai ani tlatani dark nebula te chu ong ang om ani thina ma se ong tak ni lovin khomu an lia thim wang zo kani khovel pona thil mak sang om te hian magna top chin om lawan nei ti la kan sai sual kher om love ma se kan scientist ten engemaw chen chon hre theya anjir chian bel zel boka tuna tanga kumzatel liam le nu chuan thang thar te thria tur poimo ta kan la chhop chuak thei nge in arin om tlatani